Io vorrei tanto sapere da te se quando ero bambino Tu gli hai spiegato che cosa sempre è successo di lui E quante volte anche tu mi nascosto piangevi a me Quando sentivi che presto l'avrai ben ucciso per noi Amén Maria Amén Maria Maria Amén Maria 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti